Yella yiwen lmalik, qqaren-as Nuḥ bnu Meryem. Lmalik-agi, yefka-yas-d Ṛebbi cci, Allah ibarek. Yerna yesɛa lǧah. Yefka-yas-d Ṛebbi idrimen, yefka-yas-d cci, yerna d lɛebd yellan mechuṛ, yettwassen. Yerna yefka-yas-d Ṛebbi ddin d lxuluq. Ijmeɛ-d nniɛma n tedrimt, d nniɛma n ddunit, d nniɛma n ddin. Ijmeɛ-itent-id i snat. D lɛebd yellan yefka-yas-d Ṛebbi deg ddunit, d lɛebd yellan yefka-yas-d Ṛebbi deg ddin. D ṛṛaǧul yellan mutadayyin, d argaz mutadayyin, yesɛa lxuluq. Yesɛa yiwet n yelli-s tecbeḥ. Lmuluk i yesɛan idrimen d imerkantiyen, i kkren-asen bɣan ad t-nasben argaz-agi. Lmuluk merra bɣan ad asen ad t-nasben, ad aɣen yelli-s-nni i yellan tecbeḥ, yerna labas biha. Lmalik-agi i s-qqaren Nuḥ bnu Meryem, yesɛa yiwen d lɛabid, d esclave ɣur-s, qqaren-as Mubarek, d axeddam ɣur-s. Ur tufiḍ d acu i yella deg ddunit. Ur yesɛi acemma deg ddunit, ddunit n tnessukumt-iyi. Walakin yefka-yas-d Ṛebbi ddin. Ddunit ur tt-imlik ara. Walakin imlek ddin. D argaz i yellan mtedeyyen, d argaz i yellan yessen Ṛebbi, d argaz i yellan yesɛa laxlaq lɛali. Yiwen wass, yenna-yas amɛellem-nni, Nuḥ bnu Meryem, ssayed-ines, yenna-yas: "Ruḥ ɣer yiwen n lejnan, yesɛa lejnan annect-ilat, men bayen lejnan-nni i yesɛa, yesɛa aɛric n tẓuri." Yenna-yas: "Ruḥ ɣer lejnan-nni, squm zzi-s. Yeɛni ḥader-it, d lweqt anda ara d-iḥader bac ad d-ifk ṭṭamara-ines, ad tenǧeḥ, ad d-ifk lḥaǧa lɛali." Yenna-yas: "Umbeɛd ad d-ɛeddiɣ ad d-seqsiɣ fell-ak." Iqqim din deg lejnan-nni cehrayen. Ixeddem din deg lejnan-nni. Cehrayen ixeddem din deg lejnan-nni. Ilḥeq-d lweqt, wwant-d tẓurin. Iwwa-d uɛric-nni, wwant-d tẓurin. Iɛedda-d, yusa-d ssayed-ines i wakken ad ixdem akken i s-qqaren teḥwisa. Ad d-yas ad iqqim dinna ad isteɛfu deg lejnan-ines. Ilḥeq-d, iɛedda ad isteɛfa deg tili ddaw yiwet n ccejra. Yenna-yas i Mubarek-agi, yenna-yas: "Kkes-iyi-d agazu n tẓurin." Ikkes-as-d agazu n tẓurin. Iɛreḍ-itent d tisemmamin. Yenna-yas: "Awal-as d tisemmamin", yenna-yas: "Kkes-iyi-d agazu n yiṭen." Iruḥ ikkes-as-d agazu n yiṭen, iɛreḍ-itent, yufa-tent d tisemmamin. Ifqeɛ. Ifqeɛ. Yenna-yas: "Nniɣ-ak-d ruḥ kkes-iyi-d tiẓurin i yellan ḥlawit n tewwant, kečč tekkseḍ-iyi-d tiẓurin i yellan d tisemmamin." Yenna-yas: "Ur tessineḍ ara tiẓurin i yellan, ur teɛlimeḍ ara tiẓurin i yellan ḥlawit neɣ d tisemmamin." Acu s-d-yenna Mubarek? Yenna-yas: "Wallahi بعثتني لأحفظها لا لآكلها." Yenna-yas: "Ceyyɛeḍ-iyi ruḥ ad xedmeɣ, ur tceyyɛeḍ-iyi ad ruḥeɣ ad ččeɣ. والله ما ذقت عنبة واحدة." Subḥan Allah. Ixeddem taɛeqqayt n tẓurin, ur tt-iɛriḍ ara. Taɛeqqayt n tẓurin ur tt-iɛriḍ ara. Yenna-yas: "Tceyyɛeḍ-iyi ruḥ ad xedmeɣ, wakken ad tt-ḥefḍeɣ, ad tt-ḥerzeɣ. Ur tceyyɛeḍ ara wakken ad ruḥeɣ ad ččeɣ." Yenna-yas: "Wellah ma ɛerḍeɣ taɛeqqayt. Amek ara d-ɛelmeɣ tayi d taẓidant, d taḥlawant, tayi d tasemmant?" Yenna-yas: "Ɛelmeɣ yiwet lḥaǧa. Ur tɛusseḍ, ur illa lḥedd yettɛassa-yi." Yenna-yas: "Ɛelmeɣ annu Ṛebbi yettɛassa-yi." Yewhem. Yewhem, semma s lxuf-ines n Ṛebbi, deg lwaraɛ-ines, yufa argaz am wayi ur t-ixun ara seg yiwet n tɛeqqayt n tẓuri. Iwala deg argaz am wayi d acu i s-yenna. Mi ara tafeḍ argaz am wayi, mi ara tafeḍ lɛebd am wayi, efk-as sser-ik, ur ttaggad ara. Cawer-it, ur ttaggad ara. Ṭleb ad k-inṣeḥ, ur ttaggad ara. Ini-as: "D Ṛebbi ara k-cawreɣ. Fell-ak i ttḥufuɣ, d lɛibad am wigi i yettaggaden Ṛebbi." Ini-as: "Bɣiɣ ad k-cawreɣ, ad yi-d-tefkeḍ nnaṣiḥa." Ini-as: "Sɛiɣ yelli, ṭelben-tt-id lmuluk merra i wakken ad tt-aɣen. Leflani, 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 d lɛibad yellan sɛan idrimen." Ini-as: "I menhu ara tt-fkeɣ?" Acu i s-yenna Mubarak? Ini-as: "Deg lǧahiliya, deg lǧahiliya, ttafken i yessi-tsen ɛla ḥasabi lḥasabi wa nnasabi wal asl." Deg lǧahiliya, ttafken i yessi-tsen ɛla ḥsab lfamilya-nni, lfamilya-nni mechurit, meɛrufit, ذات حسب ونسب, ad s-tt-ifk. Ini-as ma d udayen, ttafken-tt ɛla ḥsab idrimen, isɛa idrimen, ad s-tt-ifk. Ma d nnṣara, ttafken-tt ɛla ḥsab ccbaḥa, icbeḥ, ad s-tt-ifk. Ini-as ama deg ɛahd Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ttafken-tt ɛla ḥsab ddin d lxuluq. Ini-as tura deg lɛahd-nneɣ, ttafken-tt ɛla ḥsab idrimen. Ini-as kečči d ṛṛay-ik. Ixemmem, issuli ṣṣut-is, d acu i s-yenna? Ini-as atan xemmemeɣ mliḥ, ayen i s-nniɣ akken, ini-as xemmemeɣ mliḥ. Ini-as ufiɣ illa-yi i tt-yestahlen anagar d kečč. D acu ara tiniḍ? Ini-as ruḥ cawer yelli-k. Ɛreḍ-as, ẓer-itt. Iruḥ iqleɛ yelli-s, iḥka-yas acu i yeḍran akken uyar-as akka-yi, d lxuf Rebbi, d lmuraqaba, ila axirihi. Ini-as ma yella d argaz am ayen i teḥkiḍ akka, ad t-qebleɣ, ur t-qebceɣ ara. Iqedder Rebbi, ifka-yas zewǧen. Irzeq-iten-d Rebbi lɛalamin s lmawlud. Tɛerfem isem-d irzeq Rebbi? Ɛebdullah bnu Lmubarek. Tɛerfem Ɛebdullah bnu Lmubarek? D lɛalem d ameqqran, lɛalem n Lislam. Lɛalim, zzahid, ulac d acu i ǧǧan d lɛulama deg ssira-ines mi hedren ɣef leḥyat-is, ulac d acu i ǧǧan fell-as d ameslay lɛali. Lɛalim, lɛabid, zzahid, ttaqi, nnaqi. Mačči kan icba deg baba-s, icba deg baba-s iɛedda. Icba deg baba-s iɛedda. Lamana. Twalam ayetma, muraqabat Allah ɛezza wa jall.